Караул на выезд! Миэттэн сыллаахха 1970 сыллаах кэлбитим. Онно кэлэн маастардаан тутууга тандаарчы улаатан старший прораб буолбутум. Якутскай совхоз пригород совхоһа биир улахан совхоз этэ. Хатас Якутскай совхоз отделениета этэ, Маҕаҥҥа баар этэ отделение. Биһи баһаарынай чаас тутуллуоттан бу оҕуон сылларга тутуу барбытыгар детсад туппуппут оҕуон сыллаахха на 140 мест тулуга. Онно баһаарынай чааста согласование биэрэллэр, а тут земельного участка проект оҥорторго олох илии баттаабаттар этэ. Пока баһаарынай чаас тута илик не подходите диэн. Ол хөмүһөп политика буолуо хас объега емкость бу кулуубу тутарбытыгар вообще эппиттэрэ тыһыынча кубтаах емкость ону хаттан тутан ону отопление оҥоруохха наада иһигэр киирии тахсыы элбэх 32 квартиралар диэн 76 сылга тутан бараммыт өөр баа туран туран емкоһын кыайан оҥорбокко ити квартальнай котельнай холустуу үлэлээн турбута ону хайыппыты баһана час Требуйдуур. Ону дьэ хозяйственным способом бээбит мас кэрдэммит пилорамабыт элбээн. Григорьев Ким Григорьевич бригада туппута. Мичааса кырдыр хачыгыраппыппыт тутан 15 сыллаахха. Онтон тутааттаҕына ону массыына наада, оборудование наада элбэх буолла. Ону Бодобуоска баар этэ алтуонталаах саҥа. Ону аалан туруоран баһаарынай массыынабыт ол биир этэ. На базе 66 икки аҥаар кубтаах эрэ уута. Онно ол шлангын баһаарынай часто көмөлөспүттэрэ. Онно Прокопьев Александр диэн киһи баар этэ. Баһаарынай час городской тойоно. Онно тахсан биһиги уолаттарбыт инструктажтаан кэпсээн үөрэтэр буоллахтар боростуой дьоннор бары киирбиттэрэ үлэҕэ. Бастакы начальника ким үлэлээбитэ Андреев Юрий Михайлович, оттон Филиппов Анатолий Федотович буолбута. Оттон совхоз уйаатаама кыайан уже совхоз хачыта мөлтөөн саба испиттэрэ баарына чааһы кыайан ону администрация вместо администрация инициативатынан кини эмиэ сыл буоламмын арыллыбыта ол арылларыгар ким уже баһаарынай чаастарга биэрдэхпит дии Городскойга онно ол кинилэр бюджет ыйананнар барытын оборудование уураннар онно начальнигынан ким буолбута Данилов Николай Данилович орто үөрэхтээх прорабтыллыбыт уол горнайтан кэлбитэ маннааҕы уол онно оттон баһаарынай чааска кырдьаҕастар үлэлээбиттэрэ Селихов Василий Дмитриевич ким сырдаах уолаттара плотниктар алта-сэттэ киһи үөрэнэн онтон Николай Данилов Николай улаханнык бэрээдэктээбитэ. Мин Данилов Николай Данилович диэммин, Тулагы олохтооҕобун. Бу дойдубар кэлэммин 90 сыллардаахха төптөрү кээттим Горнай улууһуттан. Онно үлэ да хамнас да суох этэ. Ээ, үлэ суох этэ. Ону Урукку администрация Шаринова Виктория Михайловна ровно манна кэлэ сылдьан Николай Данилович баарка арыллан эрэр, онно киирээн дуо диэбитигэр үөрүүнү кытта киирдим. Ол куоракка киирбиппит, ону отряд начальнига Ефремов Константин Константинович диэн баара ол хаана кини майор внутренних внутренней службы этэ. Ол мин тугунан киирээри гыммытым, баһаарнайынан. Бу дьиэбин тутта сылдьар этим. Ону миигин начальнигынан анньан кээстэр. Кини сразу эппитэ, Данилов эн начальник буолаан дуо диэн. Онон начальниктаабыта. Баһааркабыт 95 сылга арыллыбыта. Баһаарнай здание баарынан баар этэ. Ол гынан баран түннүгэ үөлэһэ барта бүтэн, алдьанан, оҕолор дэлби алдьатан иин олох куһаан состояниелаах этэ. Ровно онно хаччы да суох, ол отряд да улаханнык көмөлөспөтө, отряд тугунан көмөлөспүт этэ ол техниканан 1 131 диэн на базе ЗИЛ-130 массыына биэртэрэ эргэ баайы. Ону дьэ ону үлэлээн барбыппыт. Уолаттар уже мин иннибинэ уже командаларын тэриммит этилэр ол. Якоптаах бааллара быраатынан Захар, кини Көлүһүөп Николай баара, быраатым Дмитриев Григорий Николаевич баара уонна бээ ким баара Зацепин Костя баара, Константин Михайлович уонна өссө бээ ким баара 11 киһитэ короче баар этэ. Миигин аахпатахтан аахпакка. Онон кинилэр маннай хуопардары үөрэххэ ыыппыттара биир ыйга. Онон байыастар эрэ турбуттара. Сменанан уже икки биир неделя иһигэн уже туохтааннар рация туруораннар иһин уже дежурство туруоран кээстэрэ. Ону түннүгэ үөлэһэ уохоннук турбуппут уонна дьэ кыралааммат бэйэбит бу администрациябыт көмөлөһөн Мария Курбуловна бокуонньук көмөлөһөн балыыһа кыра-кыралаан тэ түннүкпүтүн үөлэспитин оҥорбуппут оннук тэ дежурстволаан бааппыт. Бензиммит олох кыра этэ, хамнаспыт кэлэр кэлбэт этэ, эмиэ кыра. Ол, ол да буоллар син үлэлээн, хамсаан сылдьыбыппыт. Ол мин, мин саныахпын бу Тулагыга баһаарынай чаас арайбыттара саамай сөптөөх туох дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, куораттан, Жатайтан кэлэллэрэ пожарнай чаас манна туора буоллаҕына, баһаар буоллаҕына чаас аҥаарынан кэлэллэр. Түргэтээбиттэрэ. Онуоха ол чаас аҥаарыгар умайар, онто умайан бүтүөҕүн да иһин. Ол иһин мин сөпкө толкуйдаабыттар диэннэр уонна администрация туруорсубута буолуо. Оннук үлэлии-хамсыы сылдьыбыппыт. Коллективпыт бары эдэр соҕус ыччаттар этилэр. Уонна дружнай этибит, уолаттар волейбол оонньууллар, иинниллэр. Куоракка киирэн күрэхтэһэр этибит волейболга. Оннук маннык спортивнай туохтарга куорат баһаарынайдарын кытта. Хатас баһаарынайа аһыллыбыта, олору кытта билсиһэр этибит. Бииргэ манна туохтуур этибит. Бырааһынньыктары ылан иһин. Биһи кинилэргэ диэбиппит, кинилэр биһиэхэ кэлэллэр. Кулууп элбэхтик көмөлөспүтэ. Кулууп кыргыттара кэлэннэр дии ол зданиябытын билии гынан, краскалаан. Барта бэйэбит хаччыбытыгар атыылаһан ийэн оннук сбору по сосенке диэн кыралаан туохтаан син турбуппут. Күһүн хаар түһүүтэ уже полностью туох расчет турбута. Опардар кээттэрэ байыастар куоракка эмиэ биир ый үөрэммиттэрэ, онтон кэлбиттэрэ инньэ гынан баһаарна чаас үлэлээн баатта. Холмогоров Николай Викторович ол ки МВД үлэлээбитэ МВД-ттан кэлэн уже манна эдэр уолаттары туруорталаан баһаарынай чааска онно үөрэттэрэн куоракка киллэрэн бары үөрэхтээх инструктор игин тэрийэн уһуннук үлэлээбитэ Николай Викторович эттэҕэ сыл үлэлээбит буолуохтаах Кини бириэмэтигэр должность булан, икки массыынаны булан элбэх ээ ити мээнэ буолбат сүүрүүнэн-көтүүнэн тахсар. Икки улахан массыына ылбыта, оттон емкость туттарбыта. Дьэ барытын үчүгэйдик үлэлээн баһаана чаастар бэйэбит биһи баһаарынньыктарбыт диэн тэрилтэбит диэн өйдөнөннөр Онно третий участокка баран бөх хомуйаллар этэ бэйэлэрэ инициативаларынан. Ону бу кэнники сылларга кулууптара көмөлөһөн, нэһилиэнньэ көмөлөһөн елканы туруорар буоллулар. Саҥа дьыллаах елканы кинилэр оҥороллор баһаарынайдар. Ону тэрилтэ тэрилтэ курдук буолан күрэхтэһиигэ кыайан волейболга сүүрдэ бары спортсменнар оннук дьон буолуохтаахтар буоллаҕа дии. Ону төһөлөөх дьон абыраатылар баһаар буоларын махтал улахан баһаарынай чааска. Көрүлээбитим 14 сыл буолла. 2015 сыллаахтан начальник части буолбутум. Бу 2020 сыллаахха штатнай численностьпытын улаатыннаран 10 киһи киирдэ. Урукку кырдьаҕас дьоммут уурайан саҥа уолаттар киирэннэр уопсай 10 киһи киирдэ. 2020 сыллаахтан 22 дылы. Эдэр уолаттар үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар. Уопсайа 17 киһи үлэлии сылдьар. Начальник части, замначальника части, инструктор по пожарной профилактике, түөрт начальник караула, биэс баһаарынай, биэс суоппар. Баанньык баар? Баанньа баар. Гараж баня да. 2009 сыллаахха мин инструкторынан үлэлии киирбитим. Бастаан баһаарынай чааска. Онтон 2020 сыллаахха заместитель начальника части должностька көспүтүм. Бу билигин үөрэх өттүгэр эппиэттиибин. Профессиональная подготовка, онно киирэр служебная подготовка, ити начальствующий состав үөрэнэр февраль ыйтан ноябрь ыйга дылы. Онтон боевая подготовка личного состава диэн баһаарынайдарбыт, суопардарбыт онно киирэллэр. Ол январь хаалыныттан 15-иттэн декабрь 15-игэр дылы барар. Күн аайы конспект суруйаллар. Караул аайы. Онно начальники караула журналлаахтар. Онно отметка, оценка туруораллар. Туохтарын профессиональнай подготовкаларын сайыннаран иһэллэр. Мин баһаарынай чааска китэйинчэ үрбэ сыллаахтан үлэлии сылдьабын. Отбор ааһаммыт, аҕыс буолан отбор ааһаммыт бу этэҥҥэ үлэҕэ киирэммит үлэлии сылдьабыт. 2015 сыллаахха Лебедев Александр Игоревич барыбытын түмэн нэһилиэк организацияларын түмэн бары үлэ баа ыыппыппыт. Субботник буоллун, концерт буоллун, туохха барытыгар көхтөөхтүк барытыгар кыттан күрэхтэһии буоллун барытыгар кыттан Александр Игоревичка улахан махтал тириэрдээринэн ол курдук сыл аайы нэһилиэкпитигэр елканы туруорабыт, оҕолору үөрдэн ол иннинэ ол муус ылан биэрэбит кырдьаҕас дьоҥҥо оҕотох олорор кырдьаҕас дьоммутугар. Бу массыыналарбыт ЗИЛбыт 2005 сыллаах Уралбыт 2008 сыллаах бу Уралы Кангалаас чааһыттан биһиэхэ биэрбиттэрэ. ЗИЛбыт хаҥатынан биһиэхэ 2005 сыллаахха кэлбит. Билигин эргэлэр даҕаны тэһин үүрэ сылдьаллар. Суоппардарбыт баар буоланнар кинилэр ремоннаан, сваркалаан, емкость син тэһиннэҕинэ барытын оҥороллор. Аны манна Сосо диэн бултаҕа уу күттээн баран үрэхтээн, күөлтээн, уу аны атын туохтан эмиэ туохтан Бурсааттан эмиэ уулаҕын, аны бодуруостаан подаркаттан эмиэ уу Аны сайын Талбахтан даҕаны маннык эрэ курдук да буолларнаан гидровазенна холбоотун эмиэ. Ылаҕын диэн. Ылаҕын. Любой туохха да. Аны уу олордоон буолларнаан вакуум через холбоонун эмиэ вакуумнаан үрэхтэн, күөлтэн, ойбонтон Универсальный. А так билигин просто турар кэмҥитигэр наар уу баар да? А, туох, постоянно, постоянно. Ёмкость пустой диэн туохха баарга эрэ тылгынан онто сразу уу уу кутта баран Икки тыһыынча тыллаахха бу туохха пожаркаҕа туох сопхуос кэнниттэн маныгы туохтаан баран ыһыллан турдаанан онтон дьэ хомуйан манна үлэ киирбиппит. Онно улахан истин махталбытын бу сосеппитер Васильев Яков Николаевичка бокуонньукка туох махтанабыт туойахынан кини хоппуос ыллар кэмиэр бу пожарканы бэтин чаанын курдук тутан истэн туулааны уордарбакка тутустарбакка тутан турбут этэ. Онтон кэлэн манна биһи ол кинин тылга манна Ким Педотов Савелий Савич Жирков Афанасий Константинович, Бүлүүскэй Сергей Янович түөрт буоламмыт кэлиммит манна тоҥ хаһаа дьиэҕэ киирэммит дьуруустуба олохтооммут уонан рация да суох, телефон да суох, массыына да суох. Ону ол диэбэккэ иһин биир кыһын тымныыга хоско ону манна подогревателин холбоон баран онон туохтаан дежурство курдук туохтаан начинайдаабыт манна үлэлээн. Онтон күһүөрү саастан туохха барбыппыт Жатайга сыл аҥаара онтон эмиэ үс ый 161 чааска туохха куоракка баран үлэлээбит. Отоо кэнниттэн маннык бу туохха бу күннэргэ диэри үлэлииллэбит. Билигин кырдьаҕас водителлэртэн мин соҕотох хааллым быһалаах. Туотабыт дьоннорбут син онон манан туотаатылар. Билин эдэр дьон да кэлэннэр син син барытыгар үөрэнэн үөрэнэннэр туохтан да хаалсыбат үчүгэйдик ылсан хапсан эдэр дьон эдэр курдук компьютерин сатаан маты ылсан үлэлээн эбит. Оттон уонна бу эдэр тип уон киһи киирдэ уопсайынан. Инньэ гынан урук Куругуга иккилии буолан турдахпыт. Билин үстүү буолан турабыт. Инньэ гынан өскөнүн туора алдьархай буолар күнүгэр тахарбытыгар даҕаны баран үс аата үс түргэнник хамсанан син дьоннорго бу Уон сэттэ сыл үлэлиирим тухары син туох эрэ улахан туһаны оҥорон кэллибит диэн син тутубут саныыбыт уонна бу коллективпар махтаныам этэ өссө инник таккылаахтык барытыгар сыстыһан барытыгар үөрэнэн барытыгар өссө туохтаан өссө дальше үлэлиибит тугар. 2004 сыллаахтан үлэлээбит уолаттары ахтан ылыахпын баҕарабын. Ол курдук манна көхтөөхтүк үлэлии сылдьыбыттара Харитонов Максим Иннокентьевич, Левский Сергей Янович, Федотов Савелий Савич, Жирков Афанасий Константинович, Игнатьев Михаил Николаевич, Андреев Иннокентий Иннокентьевич. Бу бу дьоннор олох бу баһаарынай чааһа атаар туруорбуттара диэххэ сөп. Манна дьиэни ремоннаан, кырааскалаан, ол кэннэ ол кэннэ биһиги кэлэммит бу үлэлии сылдьабыт. 2021 сылга 26 баһаар буолбута. Дьиэлэр умайыылара 15 баһаар буолбута. Дьиэлэр баанньыктар умайыылара. Ол курдук 120 сыллаахтан увеличение барда. 120 сыллаахха аҕыс эрэ дьиэ умайбыта. Тулагы олохтоохторун бу баһаар утары болҕомтолоох уонна сэрэхтээх буоларгытыгар көрдөһөбүн. Ежегодно мы проводим профилактические работы с населением, где мы ознакомливаем граждан с первичными средствами пожаротушения, а также с мерами пожарной безопасности. Убедительная просьба соблюдать меры пожарной безопасности, следить за печным отоплением. Уходя из дома, выключайте все электроприборы, не оставляйте одних детей. Приобретайте первичные средства пожаротушения, огнетушители. Запомните, что ваша жизнь и жизнь ваших близких зависит только от вас самих.